Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bái, ene ókkol beggín gom asó né? Acá gorí fottíek zon gom asó buli. Tóile añí eggúa aijja onorare eggúa video banai. Tarfore añí ziín añára kissú, ki hoó de, activities ókkol endilla kissú experience onorar muúntu tuli dóri. Tó añí bismillah, first of all, añí WhatsApp ot zaiyum. Tó eçé añí eggúa fake group onora dekór. Tó fake group asé. Beci deri ói aijja bosór, 2 bosór, 2.5 bosór uore uore fán añí fake lekí de. Tó macállah, alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya, Allah taalar fozol korom ore beci maincé alhamdulillah fake mariyóre asé, card faiyé de asé. Mottú dekíyo nize bade maille, maille maijjé, beci bák añí maijjí. Kiyólla hoilé eçé fake mare de beci bák añára maitté hoó. Tóile añí yían zimma loiyí. Fake mare tawé yían añí loiyí. Tóile añí mari. Añí óite asé, salla marat así. Toi kessú onorare añí proof dibolla saiddo, beggín no hoór, eçé onorare uggúa video banaiyóre no hoór de, video mazé to beci maincé faibo, beci maincé onor contact gorí faribo. Yá tuáñra sinit de group asé de ine. Toi em hoiyóre añí uggúa video banaiyóre baicca gorí banai, beci lamba no goijjum. Toi first añí uggúa onorar muúntu aró Rohingya bái ekkán voice fúnai. Tóile ibáre hailla dekí de, ibáye hoódde, moloi Morgana maijjó. Te foila hotá hoilé Morgana maijjó hoi, tarfore daháttun dilor mazé azma bil jazma gorí félaiye, hámaká mariyum. Tóile aijja cónibar óiye, hoiyé de hailla cúkkurbar din, cónibar raite gotá hailla ari. Tóile yador roibar raite ói giyé, raite ibá gusí diya. Tóile añí ibá hotá fúnai na, aijja onorare. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ji, maille tóile Allah sallá de ile marile Morgana mariba de ruja. Te kadi engole na gole hoye sana, di diye. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ji, alhamdulillah, more dakke do alhamdulillah. Ehón call diye do more. Hawa dakke de call dori na hari Allah sallá de ile na gori, zain diye. Oi, ar na mare buli aca gori diye. Dua gori bade ekta card paiba. Dekíyo né bái, yesterday hoódde ere, 8ta 18 minit mazé, 18 minit kim raite hotá hoilé raite hoiyé de. Añí gurúr mazé hoiyé de, hailla fake maijjum hoiyé, fake maijjé hoiyé. Tóile aijja today mazé añí hoódde aijja añáre dhaikke, moloi sáb mara no foribó, no mari buli aca gorí. Tarfore ek gurúfot zai. Ibá óilde añárar gurúf. Tóile gurúfor mazé bout manúic asé. Card faibe né legi dibo. Card no faibe daki dibo. Toi deki mane card faibe né legi. Ye aijja hoi edde aijja today. Añí hailla yián hotá yián mazé hoi diya, mane aijja hailla fake maijjum hoi dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén goró bái, añí gom asó né? Allah fake bana bole hailla fake maijjum hoi lagere. Tóile already añáttu iín asé de, iín thiañ di félai diye, mari félai, agottú thiañ gola raikké, iín ore añí foto mari dahá di, tóile iín añí lefa gorí félai. Tarfore ibá aijja hoiyé de, uáñr sila gorí hoiyé, personally hoiyé de, mari félai. Tóile aijja bole, ibá dhaikke buli hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aca gorí alhamdulillah, gurúfor bái, añára beggún bála asó. Mui bála así, alhamdulillah. Ji, moloi sáb, mane, Arkan fake no mari faiba de, aijja ehón more call diye diya. Thík 12ta baze de call diye diya, ehón diya. Toi, call eta sal dile bái, card. Toi dua goriba diri, card. Tóile ar buzón asé ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cúkuriya, alhamdulillah, onora beci dua gorí, házar házar dua gorí. Allah dile onora mari ose mane de beci na. Ibá thiañ di félai diya, ibá loi thiañ di félai, mara dafon. Tarfore de ibá ekkán hotá asé, ki asé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurúf beggún salam, añár torfóttu dua házar házar. Alhamdulillah, hás gorí moloi sábore bála diya. Toi moloi sáb ji, ende aijja añáre 12 baze iyóttu kol mari dahai niya, 6 mac zaite hoiye. 6 mac 2 tarik zaite hoiye niya, moloi sáb. Toi ona beci kúci gorí yián dahá zar, ona cúkuriya. Toi añí Muhammad Jabir hoó de, toi Jabir hoó de fake maro diya nui. Toi fake niki mane ar no mariba diriya, ekdom mane stop gorí diba diriya. De aijja 12 baze dahá zar, thík 12 baze, buijjó né? Toi onolla mane ki házar házar cúkuriya. Házar házar tuáñlla mane ki cúkuriya zanailam. Toi buzá zuli acá gorí. Assalamu alaikum. Añí Muhammod Jabir hoódde ibá. Tóile bái, dekíyo na, foila uggwá Amin bái rakíye, ya, Jamil Hosen hoódde ibá, bóle ibá garcíya na. Ibá beci maincé sai lekíye, ete usur uggwá Jabir asé, ibá rakí diya. Ekku dine duwá mane rakí diya. Aró hodún aiyé hoi mari, hoi asé, onora dekíyo. Ehón noiya fúinni diya na, hotá añí ehón fira gorí fúinni diya. Tóile endilla lega dake diya, no? Toi añí onorare añár contact number di diyum, group ot bái endilla hoi de asé ya. Tóile tamam duniyar, añárar Malaysia ze kuna zedún Rohingya bái ókkol asó. Tóile beggúne fodin gorí diyum. Zetará niki unregistered refugee asó, tóile onora register ói zai fariba. Tóile contact goijjó, añí face beggún dóla mari diyum, incállah, añí onorare ham yián óile gorí fari né sai, hoi yián óile gorí diyum, ekkán bála ham. Kiyólla hoilé yián óile ekkán kagor mazé 50 tiya lage diya. Tóile maran kagor 100 tiya lage diya, beggúne mili. Tóile yián óile ekkán, maincé 10,000 tiya dibo, ekkán kagor loibo hoilé no faibo. 2,000 tiya diya hoibo kessú. Eze ar bout kahani ókkol asé, incállah, san hoiyum, video lamba no goijjum. Tóile añí eddur mazé céc gorí, tóile onorare añí ottún añár number gán di diyum. Number gán loiba, tarfore añár video ba like goriba, share goriba, tarfore de asé honó ekkán hotá batará hoilé ere comment ot zanai fariba, incállah. Tarfore de asé añár channel óilde Ustad Yunus Arkani, ibáre subscribe gorí rakíba, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.